Hope yuh like it, yuh know. Mi know yuh like complaining. A yuh dat, mi fix yuh up nice. Nice. Look at the lady. Looking all young and thing. Sauce. Yuh find out weh yuh a go wear yet? Mi a go choose. Mi haffi go sort out some stuff. Mi will help yuh, 'cause guess what, mi actually buy yuh slippers, a flat slippers. Look good and thing, but you will see it later. All right. So it's a surprise. It's actually white though, so you have to pick something to match with it, you understand? Okay. Yeah. Never waan buy yuh no black, 'cause mi know yuh nuh really like the dark colors and everything. No problem. Alright. So yuh want fi do nothing fi yuh for the day? You want anything? No, man. Later we talk about that. No, sir. You know me. You know mi love you already. I love you more. All right. Guess what? Mi a go inna di bathroom and come back. No problem. All right. I'll be out here. Hot man. Put dem down. Yeah. Thank you. Oh, yeah. Where remote? Hello? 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 Hi, how are you? I am okay. How are you? Who is this? I'm fine, thank you. This is your mom, Juliet. My who? Repeat that for me, please. Pardon me? Repeat that. This is your mom, Juliet. You're Juliet. Okay. And? I'm in Jamaica, and I would love to meet you. I'm not really sure about that, to be honest, Miss Juliet. Honestly. I would like to get to know you. I'd like to have a talk with you and get to meet you. But why now? If I do come, I wouldn't know what to say to you, honestly, because I'll be having a bunch of questions that I don't even think, even if you answer them, I would feel relief. It's okay. There are many sides to stories, and questions are made to ask, and I am willing to hear all your questions and to answer them to the best of my ability. How long will you be in Jamaica? How long? Yes. Probably for the next month or two. What time tomorrow? And where? You would like us to meet tomorrow? Sure. What time and where? That's what I'm asking. Okay. I would like to meet you at the park tomorrow at 12 noon. I'll make it. I'll be there. Hello? I'll be there. I said I'll be there. Oh, you'll be there? Yeah. Okay, that's awesome. We have a lot of catching up to do and a lot to talk about. And I hope that I can answer your questions, as I said, to the best of my ability. Okay. I'll be looking forward, I guess. Okay, nice. Appreciate it. Have a nice day. Same to you. Hey, look so. Hmm? Wah happen to yuh? How yuh look so? Hmm? Mi get a call just now and I'm not happy about it. From who? Juliet. Eh? Juliet. Juliet? Who name Juliet? The person that gave birth to me. Oh. She said she waan see mi, like, why all of a sudden yuh waan meet mi? So, hold on deh. Right out of the blues, she just call yuh. She just remember yuh. Exactly. Mi nuh understand. She waan meet mi. Like, she not even did deh around though. Mi nuh know how she look, yuh know. Okay, mi understand. Mi know yuh understand, but it kinda heartbreaking because now mi a big woman. Like, why yuh waan see mi? Why yuh waan have a relationship wid mi? She done dead to mi. No, don't say that. It's the truth. No, listen. Even though she gone for a very long time, yuh grow up and nuh know her, she don't even know yuh either. She seh she want to meet yuh. I don't have a problem with that. Yuh understand? But mommy, what kinda bond wi a go form now? Mi as a big woman, what kinda bond wi a go form? It's not like she can't drive mi to school anymore, yuh know, and she can tek mi out on Sundays to get ice cream, or she can comb my hair and tuck mi in bed. What kinda relationship that wi gonna form at this age? Yuh get a whole heap a dat from mi, so nuh worry yuhself. At di end a di day, from ever since yuh always tell mi seh yuh want to meet yuh right biological mother, and she is your biological mother. Yeah, but she never mek no effort. Mi know, and mi understand, but mi nah go use it against her. At least yuh still can get fi see her if even one time inna yuh life and yuh know seh a did she a yuh biological mother from di beginning. If it wasn't she have yuh, mi wouldn't get fi know yuh and have yuh and grow yuh as my own child. Mi very much uncomfortable, but not only that, like, if mi go meet her, it nah go be no genuine connection because mi angry wid her and mi don't waan treat her bad, yuh understand? Mi nuh waan shame her. Alright, listen to mi now. If yuh still feel uncomfortable fi go meet her, mi can follow yuh. Di two a wi can go meet her. Yuh understand? Sure. Even though before yuh father died, him tell mi a lot about her. Whole heap a stuff. Really? Yes, weh she do. But don't worry yuhself about it. Mi nuh waan yuh use it against her. Yuh understand? Yuh can forgive her. Yuh understand? Yuh father dead and gone, but him proud a yuh right now inna him grave. Yuh understand? Yes. So, don't worry about it. I am right here beside yuh. Yuh know seh mi love yuh, nuh true? Love yuh too. Yuh know seh mi love yuh already, yuh know. Yuh a my daughter. Yuh a mi daughter. Mi love yuh forever and fi life. Love yuh too, mommy. Yuh hear mi? Yeah. Nuh worry yuhself, man. Anywhere yuh go, yuh waan mi fi follow yuh fi yuh feel comfortable, I am right there behind yuh. Hello. Hi. I'm Juliet. Nice to meet you. Same. I'm not sure if yuh know, but this is my mom. Actually, my stepmom. Hi, I'm Juliet. Nice to meet you. Just sit. Thank you. Thank you very much for taking care of my daughter. I really do appreciate it. But I would like to have some alone time with her, to talk with her and get to know her a little more. Mommy, it's okay. You can just give us a minute. Lex, I just want to say thank you for meeting with me here. And I hope that in the future, you and I can just meet together so that we can form a bond and develop a good relationship, and I can get to know you better. You don't have to always bring your stepmother with you. I mean, I appreciate that she did a lot for you and she took care of you and so on, but I'm here now. I want to be involved. I want to be in your life. I hope you'll give me an opportunity or a chance to be in your life so that we can forge a friendship, if any, and a mother and daughter relationship in the future. So what, yuh expect mi to just call yuh mommy? No, and yuh don't tell mi not to bring her, because at the end of the day, she has been there. She literally grew me. After my dad, it was her. I didn't have friends until I met her. She's my friend. She's my mom. She's everything to me. And you just expect you to just come into my life and I call you mommy just like that. I'm 26. I'm 26. Mi almost 30, mi a big woman. What kind of bond we can form right now? What kind of bond? Tell me. You tell me. What you expect me fi feel? I understand what you're saying, but as I said, we can forge a friendship first and hopefully develop something more closer, more meaningful. If not, I will be okay with just having you as a friend, you know, or be a part of your life. I want to see how I can contribute to your life further on or for the future. Like, for example, perhaps sponsor you for you to come and live in the US and get a better opportunity or more opportunities than what you have right now. Listen, but you're really saying nothing. I don't want all of these promises. What I want to know, well, okay, you said you had it rough back then when you were younger and you had me. That's fine. That's understandable. But a lot of mothers out there went through the rough patch with their toddlers, their babies. And sometimes it's more than one kids. So what I'm asking you, why did you leave me alone? And after all these years, you plan to come back now. What happened? To be honest with you, Lexi, I was not mentally ready to handle having a kid or a child. And I don't think I was financially stable to take care of you. And I did what I believe was in your best interest. And I'm sorry if you feel resentful toward me or you resent me because I did what I thought was in your best interest. But I did not mean to hurt you in any shape or form. I did not mean to abandon you as what you believe that I abandoned you. And there are many sides to a story. You didn't even show up to my dad's funeral. Nothing at all. I didn't even know what you look like until today. That's a shame. I understand. And as I said, there are many sides to a story. I will explain to you in depth or in length at a later date. But for now, since we're just meeting, I don't want to overload or overflood you with information that you probably are not aware of. I have nothing bad to say about your dad. And at the time when your father died, I could not have made it because I was going through some financial issues and emotional issues. And first and foremost, I could not fly to come to your father's funeral. And I'm asking you please to forgive me for all that I have done that caused you pain. I am so sorry. Don't do that. Don't do that. Don't do that. You're not gonna make me feel bad. I am not trying to make you feel bad. Don't do that. I'm just telling you that you don't understand everything. And it will take time for you to understand what I've been through. And I have tried reaching out to you, and I know nobody told you that I tried. I've tried to forge a relationship with you before now, but nobody told you that. And I'm not here to badmouth anybody. I'm not here to speak negative about anybody. But I want you to know that I always thought about you. I always prayed for you. And I always loved you. I never stopped loving you. But it will take time for us to discuss a lifetime of history and for me to explain myself for you to fully understand. I am so sorry for all the pain that I may have caused you. But I'm here now, so please forgive me. I'm asking you, please forgive me. Help me to forge a relationship with you. Miss Juliet, mi need time because all of this just happen just so. It's a lot to take in and it's a lot to process all at once right now. I need some time. Just gi mi a likkle time, please. Yes. Let mi get to know yuh slowly, but definitely surely. Yuh understand? Yes. Girl, I met mi mother recently. So, mi ask yuh a question. Yuh don't live wid yuh mother? No, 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 no. Mi nuh want yuh. Oh, mi nuh want confuse yuh. Candy is my stepmom. I met my biological mom recently. So, how mi never know bout dat? And based pon how di both a unu roll like real mother and real daughter. I mean, it never come up fi talk bout it, 'cause, alright, to me, my mom died to me. To me, she was dead. Yuh understand? And Candy has been there for years, so to me, she a mi mom. Mi nuh need fi, or mi never think mi need fi explain to anybody. A mi stepmom, a mi stepmom. She's like my best friend. Oh, mi get weh yuh a seh still, so yuh like yuh? No, well, mi nah go seh no either, but there is no connection whatsoever. I don't know if it's because she hasn't been in my life. Mi nuh know if mi can just meet her now and create that big bond. Mi a big woman, yuh know. Look here, mi think yuh need fi move likkle slow, yuh see mi, because after all, a yuh mother. So, at least give her a chance. Mi understand seh Candy did deh fi yuh from yuh a likkle pickney, but at least give yuh mother a chance. A nuh seh mi nah gi her a chance. Mi a go gi her a chance. It's just that she just rush in. Yuh understand? It just happen so sudden. Yeah, weh yuh a seh? Just call, "Oh, I want to meet you," and there's a lot that she's been telling me. And yuh know the silly story everybody come up with, "Oh, I was young, I wasn't ready for a child, so I had to give you up." And it's the same story that I got from her. To me, that's no excuse, 'cause there's a lot of mother out there that tried with their kids, even if they were in a rough situation. So, I don't know if mi waan buy that, but it was her life, it was her struggles, and mi understand. Alright. So Mother's Day right round the corner, right? So weh yuh a try seh? Yuh did have plans for Mother's Day? Yeah, mi bring out Candy. Candy. My mom. Like, alright, mi think the best thing fi yuh do, yuh finally meet yuh mother, right? At least give her a chance. If two a unu go out, try and build a great bond together or something. Just at least give her a chance, please, yuh mother. Yuh know mi did have a feeling seh dat yuh a bring up. Come on, Brittany. Just at least bring her out. Look here, at least she show up, right? And some mother not even hear, dem even hear back from yuh. But wouldn't it be awkward though, she, Candy, me? Candy is not a real mom, if yuh understand. Candy a my mom. Candy a my mom. She's your mother, but she's not your bio. Look here, look here. Let me see what you have on. Mi nah bother talk. Alright, fine. It up to you. Fine, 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 it's fine. It up to you. Do what yuh want do. Mi a go bring her. I'm going to invite her. I'm going to invite her. Alright. It's just that mi don't want the day fi go south, yuh understand? Don't want it take a big turn. She seem nice still, no, mi nah tell no lie. She seem sweet. Well, at least bring her out then, because yuh deh round Candy, like, every day. True. So, just find a space in your heart to forgive her and at least explain to you and tell her seh that and that. So, yuh must can do something and see how it work out. Trust me. I will. Hey, I'm telling you, she pretty, you know, I swear to God. Mi never expect that, man. Never expect it, I swear. She nice. So yuh get the looks of her, right? No, man. Mi think mi look like my father more, but she decent and pretty. I'm so happy you came without Candy, 'cause I really, really wanted to have a special bonding moment with you. I'm grateful that she raised you and she did everything she could for you when I wasn't there. I don't leave house without her. She's literally my best friend. We go everywhere together, shopping, grocery shopping. I sometimes go dinner with her, even to the movies. When I take my friends, I take her. She's literally my best friend. I know, I don't even know how she feels. She probably sitting at home right now feeling sad. And it kinda ride mi, like, right now it a ride mi. I understand, but I am here, and as I said, I'm glad that you gave me the opportunity to be here by this peaceful, natural aesthetic of nature. Peaceful. Yeah. I know my stepmama love the river. It's actually her favorite thing. Whenever we come out here and we'll sit for 3 hours, 4 hours, and we'll just talk about her life, the things that she went through back then, you know, what she wants for me for the future. And it's always peaceful. She make me love the river, you know, honestly. Right now, I don't even like beaches because of her. I love the river. Okay, I understand, Lexi. But as I said, I am asking you to give me the opportunity to get to know you and for you to get to know me. I have great desires and plans for you, and I wish you a great future. And if I can assist in any shape or form to help you accomplish goals that you have in life, I would love to. Especially if you could consider migrating at some point, you know? Mi nuh too happy. No, alright. I don't want to say it like that, but mi can't just leave Candy because Candy don't have any child. It's just me, she know for years. It's just me and her. Like, to just get up and migrate without her, nah go feel good because at the end of the day, if mi a go foreign, she have to come too. My daughter, you're of age. You're 26 years old. At some point, you have to get married and have a husband and have a house of your own. Mi understand that, but Are you gonna take her in your family, like, with your husband? You have to think about yourself. You're 26 years old, you're not a child. You have to think about yourself separate and apart from Candy. You cannot surround your life goals or function around Candy's desire and Candy's wants and needs. You're an adult. If she loves you, she will let you go. You know what? I really don't want to spend this entire evening with you talking about Candy, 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 Candy. Let's talk about us. What are your desires? Talk about you. What's your desire? What's your aspirations? What do you hope to accomplish in the next 5 years? Do you have any plans? Well, I want to open my own restaurant. Nice. A lot of different recipes and I wrote them down. Yeah, but I don't want to open a restaurant in Jamaica. I want to do it overseas. You know, big and established. Yeah. Sounds good. You know, Mother's Day is coming up. Do you have any plans for Mother's Day? Actually, I do. So, I'm taking Candy to her favorite restaurant. But, I mean, you can come too, you're invited. You know. You're invited. Okay, okay, thank you. You're welcome. But I wish it would be just you and I, but it's okay. No, but the Mother's Day, like, All right. We can't do that. We can't, bro. I mean, we'll have a good time. All three of us, just don't feel bad. Okay. I'll try. Thank you. Thank you for inviting me. You're welcome. I met up with Lexi, you know. I met up with Lexi at the park the other day, and I had a brief discussion with her. To be honest, I was so happy to see her. She's such a lovely young lady. She's so beautiful. Oh my God, I was in awe when I saw her. And I was happy that I get to sit and talk with her for a while. Except I didn't like the idea that she brought her stepmother. It made me feel uneasy. I felt uncomfortable, to be honest. We went to the river, and all she could talk about is her stepmother, her stepmother, her stepmother. I was like, when is she going to stop talking about her stepmother? I mean, I understand that her stepmother grew her or raised her, so that's the only mother she knew. But her stepmother is not her biological mother. So I don't see why she just kept talking about her stepmother, stepmother all this time. Listen to me now. You have to give her time, as much time as she need, because remember now, she don't know you. The only person she knew is her stepmother. Think about it. Think about it. The only person Lexi know is her stepmother. Mi a tell yuh di truth, mi sister. Mi know seh yuh feel a way, but don't worry bout it. Pray about it. Yuh have to pray about it. Remember seh dat likkle girl, di only person she knew or know or weh yuh waan call it, mek mi talk Jamaican, is her stepmumma. I know, but I am her biological mother. And I'm here. It's not like I'm no longer here. I'm here. And I feel like the stepmother will interfere with me building a relationship with her. And my intention is to build a relationship with her and eventually sponsor her to come and live in the US to have a better opportunity. To be honest with you, I'm gonna be honest with you. 'Cause yuh know seh dis a sister yah, when she a tell yuh, she tell yuh di truth, don't. As naked as it might sound, a di naked truth mi a tell yuh. Look here, di stepmother is a very nice person, yuh know. Mi nah lie. Sis, fi tell yuh di truth, her stepmother is a very, very nice person, so yuh cannot try to fight with she and her stepmother, yuh will lose. Sis, it's not like I want to take away the girl from Candy, you know. All I want is an opportunity to have a relationship with my daughter. I'm not trying to come between my daughter's relationship and Candy's relationship. I just want to be given a fair opportunity or chance to build a relationship with my daughter. And I feel as though it is going to be difficult, if not impossible, because all my daughter talk about is Candy, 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 Candy. And I feel as though she's a bit clingy to Candy. And I'm trying to figure out, how can I get closer to my daughter? How old is Lexi now? Lexi is 26. But she's still my baby. It doesn't matter how old she is. She's my daughter. So how many years missing? I know. How many years? Talk truth. How many years did you miss? A lot of years. A lot of years. 26 years. Yeah. It's 26 years. Look here, girl. Say it as it is. 26 long years. She's no baby anymore. So look here, yuh have to just tek yuh time. And the only thing I can advise you to do is friend Candy. Why is Lexi taking so long? Is she always this late? She told me that she was going to pick up something. She's on her way coming. Don't worry about it. Okay. Yeah, she's coming. Let us give her a few more minutes. Okay. Yeah. We'll wait. So, what kind of plan you have for my daughter? You mean my daughter? I'm sorry about that, but I know it's your biological daughter, but I am her mother too. Okay. I raised her, and I'm not gonna disown her. I didn't ask you to disown her. I'm just saying I have lots of plans for my daughter. So, can you explain some of that plan? I don't wish to disclose that with you. I'd rather talk with Lexi. I'm sorry if I sound a bit... No, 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 that's okay. I understand. I can tell you one plan that I have for my daughter. And the plan is to have her come to the state and explore her options. Because, you know, Jamaica is a third world country. Jamaica is indeed my birthland, and I'm not trying to put down my country or look down on my country. But the fact of the matter is, America is a first world country. Jamaica is a third world country. And in America, I think Lexi would have various options as it relates to her career and even educationally too. She could pursue whatever career she chooses, whether she wants to be a lawyer or a doctor, you know, she can pursue that. Okay, I understand. But that is up to Lexi. She have choices that she can choose whether she want to go or stay. You understand? I have no problem with that. I know Lexi love Jamaica, and I gave her a wonderful life. Remember, we are talking about a 26 years old person right now. We are talking about our daughter. Let's say our daughter. We're talking about Lexi is 26 years old. She can make decisions for herself. I know. That's the reason why I said it up to her. I agree. She can choose for herself. You understand? Yes, I agree with you on that. Yes. And I love her so much. I love her as well. So we both love her. We have that in common. Okay. Yes. So let's wait and see where she's at. She's coming. Good evening. Sorry, Mommy. Good evening. Oh, sorry, not sorry. Thank you. Thank you, my darling. You know, you've been there for me my whole entire life. Yes. I just appreciate you. I swear to God, you're my best friend and I love you. Yes, I love you too. I love you so Love you too, honey. Love you too. You guys are enjoying your dinner? Yes. What did you guys eat? We have drink here, but we don't start drinking yet. We was waiting on you. Enjoy yourself. You sure? You seh yuh nuh hug mi. Hug mi, man. Hug mi. You know, I had a long day. It was a last minute thing. I'm going to the restroom. Restroom, okay. Yeah. Oh, can I bring this with me or just leave it here? Bring it with yuh far. Okay. We can do some catching up. Fix your face, man. I'm so sorry. I am so, so, so sorry I didn't get you anything. Actually, it was a last minute thing and I bought it day before yesterday. But I was planning for it all year long, so even brought her here. You understand? So, I feel a way, so I never give you anything, but it wasn't intentional, so I don't want you to take it to heart. Nobody take it to heart, man, Miss Juliet. Okay, no problem. You don't have to call me Miss Juliet. You can call me Juliet. I mean, or even Mom if you wish to. We'll get around to that, you know, slowly but surely. That's fine. Okay? It's okay though. You sure? I'm just glad to see you this Mother's Day and to celebrate Mother's Day. You're welcome. With my one and only daughter. Yeah. I so appreciate you and love you. Sis, wah gwaan? Bwoy. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, sis. How are you? Why, you couldn't come earlier? Come help mi wash Mama grave. To be honest, I really wanted to come, you know, but guess what happened? I went out on a Mother's Day date. I thought it was a date between me and my daughter on Mother's Day. However, guess who showed up? Candy, Lexi's stepmother. And the bad part about it is that she gave Candy a Mother's Day gift and she didn't give me anything. So what you expect? Mi keep on a tell you. You seh stepmother, but is Lexi next mother, or you can't even seh her best mother. 'Cause step a something we walk pon, you know. And step business, mi nuh like dem step step something deh. But anyway, you vex because she give Candy Mother's Day's gift and she nuh give you any. You vex, talk, tell mi truth. Mi nuh really vex. It's just that mi never expect that Candy would be at our Mother's Day get together and You feel a way. Yeah, and worst of all, if she couldn't buy a gift for both. You feel a way, don't? Yeah, I feel a way, to be honest. You feel a way, right? Yeah. 'Cause a blood run through your vein. Yeah. But anyway, truth a truth, you know. As you know seh fi your sister Gigi weh you have, right? A equal rights and justice mi deal with. I am not a judge, but mi love fi try a case. And mi love to split justice. Mi a go remind you. You leave that likkle girl from she a baby. So the only mother she know is Candy. You understand? So you can't be too hard, you haffi tek your likkle time. And as mi tell you already seh, the best thing you can ever do inna your life is fi friend Candy. Once you have your friend Candy and you build a good relationship with Candy, it might work. It might, you know, might work. Mi understand what you're saying, you know, sis. I do understand what you're saying. And to be honest with you, I agree in part or with some parts of what you said. However, my concern is that as long as Candy is in the picture, I won't have or get a chance or an opportunity to have a good relationship with Lexi. And that concerns me a lot because, to be honest, I am her biological mother. I think I should be given a fair chance to be involved in her life. I'm here now. The past is the past. What are we going to do? We're going to relive the past and talk about, "Oh, you weren't here for her when she was a baby." I cannot change the past. The past is the past. We are human beings. We all make mistakes in life. We all have a history. When am I going to get over that hurdle of, the past been thrown in my face, so therefore I don't have a right to have a bond with my daughter or have a relationship. I think that's a bit unfair and inconsiderate because we're all human beings. We all go through stuff in life, you know, that cause us to do things that we didn't want to do. If you don't have a past, you won't have a future. You hear that? Yeah. And I am telling you, Candy will always be in the picture. And anytime you realize that Candy will always be in the picture, you have to accept the fact and the truth. Alright. Mi nah bash yuh, yuh know, mi sister, because yuh know mi love yuh, right? Yuh leave and yuh gone and yuh a blame it on yuh young self. Seh yuh did young and vibrant and yuh head did giddy. I don't know if yuh did a drink or what, but yuh tek weh yuhself seh yuh gone fi a better life. Yuh understand? That is what most people do. And then yuh not thinking, because yuh know a nuff time mi cover fi yuh, girl. Yuh know wah mi did haffi do? When mama deh a pine and a worry bout yuh, maybe a di same ting yuh did a do, a worry bout Lexi. But we never know, cause we never did a hear from yuh. So how yuh never did a call fi talk to yuh likkle girl? How yuh never did a call yuh baby daddy? A wah him did name again? Marcus. I don't, listen, I called and it seems as if the numbers that I called were no longer working. I called and I tried to get in touch, and unfortunately, I didn't get in touch with Candy or anybody associated with Lexi. But yuh come a Jamaica, right? And today a Mother's Day, yuh couldn't walk wid one flower and seh, "My bouquet weh mi haffi put pon my mother grave, yuh know. See it yah." And yuh feel way because Lexi don't give yuh nothing fi yuh Mother's Day and him give it to Candy. Mi nuh have no other mother fi give nothing to, yuh know. Cause di only mother mi know a she, and she was di best mother. Yuh understand? Nuh bother think nothing negative now, yuh know, sister. Because negativity can lead up to di road a destruction. Yeah? Yeah. Tek yuh likkle time. I'm trying, to be honest, I'm trying to take my little time. But the relationship that I observe with Candy and Lexi makes me believe as though I'm hopeless. Like, it doesn't matter what I do or say, I feel as though I am the outcast. And I'm trying to stay optimistic. However, it's difficult. Nonetheless, I won't give up. So how di money a go? Just cool nuh, man. Hear wah a gwaan. Mi a go tek mi daughter outta di house, as we talked about over di phone. And then yuh go inside di house and mash di works. Mi hear all a dat already. Still a ask how di money a go. Same like we discuss over di phone, but mi a give yuh half now and give yuh di rest after di works is finished. Listen to mi. Yuh don't know mi, mi nuh know yuh. So after dis job yah done, we never meet. Yuh hear dat? Same so. Good. See half a di money here. So dis look like it short. It nuh short, man. A new money dem, man. A so dem look. A big money, man. Yeah, man, I trust seh yuh have di right amount yah so. Don't play wid mi, yuh know, lady. I wouldn't do that. Why would I want to do that? Alright. Business a business, yuh know? Straight. Straight. Alright. So do wah yuh haffi do. Alright. Don't contact mi again. Hi. Hi, Candy. Hold it, hold it, hold it. Who are you? Who are you, officer? This is a crime scene, and as you can see, the line right here. What do you mean a crime scene? This is my mommy's house. Yeah, who is your mother? What do you mean a crime scene? Who is your mother? Who is your mother? Candy, my mom. Candy. What is your name? What do you, we don't, you nah explain it to me, right? No, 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 no. What do you mean a crime scene? Young lady, young lady. Young lady. You're talking to the police. What is your name? My name is Lexi, officer, but what do you mean a crime scene? Like, mi just leave my mother. Just a moment. And you are? I'm her mother. Her mother? I'm her biological mother. What is your name? Juliet Robinson. What's going on? Robinson. Oh, hold a second, Miss Robinson. Officer, you nah explain now. You just ask for name. You can get name afterwards. Yes, yes, calm down, calm down. What happened to my mom? Mi just leave her fi go pon a date. We're having a situation, and we're going to have to go down to the hospital. But yuh seh she dead, so yuh fi go hospital. Well, I can't pronounce her dead. Yuh seh it's a crime scene, yuh nuh mek no sense, yuh know. No, no, yuh have to understand, I can't pronounce her dead, so we have to go down to the hospital, all right? And then we go down to the station afterwards. So where's her body? It's in the house. It's in the house and yuh seh yuh a go hospital. What wrong with that man, man? But you have to pronounce her dead, young lady. Mi have to see her. Mommy, leave me alone! No, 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 young lady, young lady, you're tampering with the crime scene, man. What is wrong with these people, man? Mi have to see her. No, you hear what? We're going to go down to the hospital, right? And then after that, we can go down to the station. You guys can come and talk to me then, okay? Hi. Mama, watch weh yuh a walk up, yuh know. A yuh name Blue Steel? Mama, watch weh yuh a close up to mi, yuh know, 'cause things will get dangerous round yah so. Weh yuh want? Eh? Weh yuh want Blue Steel for? Mi just waan know if a yuh name Blue Steel. Mi tell yuh something, man. Yuh enter pon people turf, yuh haffi identify yuhself, 'cause what if Blue Steel round yah so a deal wid some business, eh? Weh yuh want him for? Mi waan do some business wid him. What kinda business? Some business. Mama, yuh a waste mi time. Yuh nuh talk up now, stop gwaan like seh, what kinda business yuh waan deal wid? We inna public, man. We can't really seh exactly. Just understand the code, no? Waan do some business wid yuh. And dat yuh fi seh from long time, man. Go inna mi office round yah so. Alright. Round yah so. Alright. Look kinda heavy too, yuh know. Choose a seat. Mi have a likkle situation mi waan fi deal wid. Situation? Yeah. And mi waan know if yuh can deal wid it fi mi. Alright, mi tell yuh dis. Yes, when yuh talk bout situation, yuh haffi explain yuhself, 'cause yuh a go round too much bush and code. A money mi deal wid, yuh know. A real money mi want. Yuh understand mi a seh? So from yuh come yah so and yuh talk bout business, state yuh claim. Yeah, but mi cyaan give yuh too much information about di situation unless mi know seh yuh serious. So gi mi a price, name a price, and mi can give yuh more information. So if a two smaddy, yuh know seh a 1 million dat. A one smaddy mi waan yuh deal wid. Yeah, 'cause 500 mi seh. 500,000. Yeah. Mi done explain to yuh already how di ting go. 500,000. Yeah, I do. Yuh think a club yuh come? No, man, mi just waan. Yuh think a nuh interaction ting? Mi a my own a my yard, yuh know. Well comfortable, yuh know. Weh yuh a talk bout? A business mi a deal, a real money mi want. Yuh think yuh can tell mi seh, bwoy, alright, come link mi later and we rub up, rub up? Mi nuh deh pon dat. Nothing like dat, man. Nothing like dat. So nuh bother wid dat, man. 500,000, yuh seh? Yeah. 500,000 it is. Wah gwaan? A yuh name Power Cut? No man, strange man yah come ask like if a mi name Power Cut. A who yuh? One lady have a likkle delivery fi yuh. Nuh know if yuh know bout Special delivery. Fi mi? Yeah man, well package up. Yeah man, dis a delivery yuh cyaan send back. Yuh know what I mean? Yeah, no, no. Mass one, bwoy! Who yuh want? A mi dem send up forward, man. A mi name Power Cut, man. Okay, Mister Power Cut, wah gwaan? Yeah, man. Have a seat, man. A wait fi yuh, yuh know. Yes, wah gwaan? Yeah, man, mi have a thing fi report, yuh know. Yeah, yeah. Pull up over deh, mek mi see weh yuh mean exactly, 'cause mi nuh know who mi a talk to, yuh know. Sure yuh want to advertise di things, yuh see mi? Yeah, man. Yeah, so yuh nuh know seh one man rush mi down di road deh so not too long, yuh know, Mister Officer. Mi did haffi come report, yuh know. Di man rush mi, yuh know, and fire a shot off a mi. Mi a tell yuh seh mi haffi wheel off and buss two shot. Wheel off and buss? Buss, weh yuh mean? Buss what? Yuh a miss di point, man. Di man shoot off a mi, Mister Officer, waan kill mi. Yeah. And mi know, hey, and mi know a who too, yuh know. Yuh know a who too? Yeah, man. Who, who? One man name Blue Steel, man. Blue Steel. Yeah, man, yuh must know a who dat, man. Yeah, man, check di data. Yeah, man, a Blue Steel. Mi seh di bwoy come fi kill mi. And yuh know wah di bwoy come fi mi fah? What? Den yuh nuh know seh one woman di other day name Juliet. 'Cause mi a tell yuh everything, yuh know, 'cause yuh know, so dem seh when yuh talk things dem, yuh know, yeah, yuh a go fix up a deal fi mi, yuh see mi? Dat mi a reckon. Yeah. So Juliet come link mi. 'Cause she know seh a mi a di don inna di thing, yuh know. Yuh a di don. Yeah, man, a mi tek out all people, yuh see. Yeah, man, and gi mi a work and pay mi half a di money, yuh know, mi general. Eh? Yeah, man, den yuh nuh know seh di one weh name, di one woman name Candy weh dead di other day. Yeah. Yeah, den a mi go fly her back, man. Yeah, man, mi send her home, man, easy. A yuh a di boss. Simple likkle man, seh, man, waan do di thing deh. Yo. But hold on, hold on, see dat deh. No, man, watch out, man, yuh a miss. Rest right deh so, man. See man right deh so, yuh know. Rest right deh so. No, man, yuh a miss di point a di story, man. Rest dat right here. Seh, a know seh, Mister Officer, a memba mi fah. Yeah, man, just rest it. Hey! Ah, nice. Eh. So, wah yuh seh now? Mister Blue Steel. Man try kill yuh. So, Juliet send mi fi do a work, yuh see mi? What work? What kinda work? Send mi somebody, man. Oh, yuh send people go a foreign? No, man. Yuh know, mi fly bat, yuh know. Yuh fly. Okay. Yeah, man, yuh know. Mi gi him one room, yuh know. Yeah. Yuh do dat? Yeah, man, a mi did deal wid di one di other day. Talk bout, man. Man, hold on, hold on. Don't show mi, a show yuh a thing, man. Watch out, mi a tell yuh wah a gwaan. Hold on, mi tell yuh wah a gwaan. Weh yuh seh a gwaan? So, eh. So watch out now, man. Yeah. She just send man come fi mi, man, and mi a seh, what kinda foolishness dat? After she send mi go pon work fi go do a hit, officer, she send hit man fi come kill mi. Come kill yuh. Mi nah tell yuh. But wi haffi go go fi her. Yeah, man, yeah, man, wi haffi go go fi her, man. Yeah. Mi know which part she deh too, yuh know, which part weh yuh can find her. Yeah, man, yeah, man. Okay. Yeah, man, mi can carry her go show yuh which part she live, yuh know, man. Yeah. Yeah, man, mi can gi her up, man. 'Cause watch out now. Mi did a watch pon di news when dem seh, yo, yuh want reward deh deh if yuh carry in di person weh, yes, man, weh set up di thing, yuh see mi? Of course. So, yeah, man, so mi waan claim dat. And at di same time, like how mi a gi yuh all a dem a information yah, yeah, yuh done know, yuh just do a likkle thing fi mi and gi mi a likkle deal, yuh see? Yeah. Right. Right. Yuh know, so if I did want 10, yuh know, yuh just want two. Right. Can mi cooperate? Yeah, yeah, cooperate. Yeah, man. But none a dis nuh necessary, Mister Officer. 'Cause memba seh, I mean, yeah, man, yeah, man, yeah, man. Mi just a check. A Blue Steel. Blue Steel. And di woman weh fi go fah. So, yuh cut di power on, innit? My Blue Steel. A watch out, mi did really want di money, yuh know. Dat's why dat one deh go. Yuh a go get di money. Yuh a go get more than di money. No, man. Yuh see, half a di money she gi mi. Yuh see mi, di one she Only half. Only half, yuh see mi? But a because mi did really want it, dat's why mi cut di power, yuh see mi? A scam she scam yuh, yuh know. Watch out now, man. Mi a work out, just work out something wid mi, sir. Yeah, man. Mi have a deal fi yuh, man. Nuh worry yuhself. Yeah, man. So, So, so we need fi go find Juliet now. So wah a go do? Inform yuh, inform mi, man. Nah, man, nuh seh dem something deh, man, Mister Officer, man. A valuable information mi a gi di I, yuh see mi? Okay, okay. Yeah, man, 'cause what? Hear wah now. See, based pon di information weh yuh provide, I think yuh need fi talk to yuh lawyer. So we a go just keep yuh in custody. No, mi nah go nowhere. And, no, man, yuh nah go nowhere. We a go give yuh a call fi call a lawyer. Cool? So, but Yeah? But a mi carry di information. A mi a tell yuh wah a go. A mi open and shut. A mi solve di case, yuh know, Mister Officer. And yuh deserve a reward. Seh nuh dat mi a talk bout, man. So dat is what yuh going get. Mi nuh like how dat sound. Nuh worry yuhself, man. Di judge going give yuh accordingly. We nuh need no judge inna dis. Yuh nuh can do it. Yuh nuh see seh a good youth. So, weh, so, wah gwaan, Mister, watch out now. Hold on, hold on, sir. Yeah. But not dis, dis nuh necessary. Mister Blue Steel, weh yuh a go? Don't move. Don't move. Long mi a look fi yuh. Officer, yeah, right. All right, yuh a gwaan. Yo, yo, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Yo, mi can give yuh like one 300,000 right now. No, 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 boss, no, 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 no. Hear wah a gwaan. A bounty out fi yuh, yuh know. Fi mi? Yes, man. Yuh under arrest, man. Yuh under arrest, man. No, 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 yes, yo, man. Yuh a gwaan. Come back. Ah, yo. Yeah, man, we a go down some one. Hold on, hold on. No, man. No, mi, man, yo. Talk to yuh lawyer. Dis a come from Cali. No, come on. Yo, come on. Everything is going to be okay. Mi nuh think mi can manage. Mi nuh know. You're going to be okay, baby. I'm here for you. I'm here for you. Trust me. You're going to be okay. You're going to be okay. Just have a seat. Mi daughter, mi understand how yuh feel right now. I do understand. And I'm sorry. I'm sorry about what happened. I know you loved Candy. I understand that you loved her very much. But I am here for you now, okay? I am here for you now. And we can go through this together. We can work out something where we can work out something really where you can get healing, you know? And I'm not going to leave your side. I am here for you now. I'm going to make sure that you come back with me overseas and, you know, work on forming that bond, that relationship that I long for. Everything happened for a reason. Don't worry, my daughter. Everything is going to be okay. Everything happened for a reason. But mi nuh see no reason somebody woulda kill her. Because she nice to everybody. When mi seh everybody, everybody she nice to. What reason? I know, my daughter. I don't know why. I don't know why these things happen. But everything happened for a reason. Everything happened for a reason, you know? And perhaps this is the universe telling us that we should get closer, you know, and become mother and daughter. Everything happened for a reason, my daughter. Don't cry. I'm here for you, baby. I'm here for you. Let us go for a little drive out, you know, and try and relax your brain for a minute. Everything is going to be okay. You'll be fine. Step out of the vehicle. Officer, what is this about? This is a spot check. You're the same officer that was at the place. Yes, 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 yes. Did you find the killer? Yes, we found the killer. We found the killer. That's fine. Step out of the vehicle, please. What is this about? What is this about, sir? Hands on the vehicle. Hands on the vehicle. You're under arrest. For what? Yuh seh yuh find di killer, officer. Wait, no, yuh seh yuh find di killer. Mi nuh understand weh yuh What is this about? Find the killer, man. You have the right to remain silent. Explain, no. Anything you say can be used against you in the court of law. You have a right to an attorney. If you do not have one, one will be appointed to you. Officer, answer me. You just a walk. Yes, yes, we're going to the station. Miss Juliet. Bernice. Auntie, mi cyaan talk. Like, mi so stressed out to di point weh mi feel like mi body a shut down, Auntie. Mi cyaan go no more. Mi feel mi a mad out, like mi nuh so strong. Mi just, mi cyaan do it. Mi cyaan do it. Mi nuh have nobody left. Nobody mi nuh have. You have me, you have Mi nuh have nobody. Girl. Nobody. Lexi. Auntie. Lexi. Lexi. Lexi, you have me. You have me, Lexi. Look here, mi never know. Yuh see your mother? Mi never know seh she so cruel. Mi know seh she have a tough piece a heart. But honestly to God, mi never know seh she woulda lose it to di point where she commit murder. Look here. Look at mi now, I'm talking to you, just look at mi. Mi know yuh next mother dead, and yuh father dead, and she gone a prison. So weh dat seh? Mi nuh have nobody, yuh nuh see, Auntie? Yuh have mi. Yuh hear mi seh? Right now, mi afraid fi all get close to yuh, yuh know. Everybody get close to mi dead. Mi nuh know if a mi a di issue. Mi cyaan tell. I bind up the spirit of death in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. I shall live and I shall not die. Thus said the Lord God Almighty. Yuh hear mi a tell yuh? Yuh have to be strong. Yuh have to be strong. And if I am telling you that I am gonna be here for you, I am gonna be here for you to the end. Because we can't change back the hands of time. There's no way we can change back the hands of time. No way at all. Yuh hear mi? And nothing is not wrong with you. Nothing at all. I never know seh my sister did full a so much jealousy dat it lead her to killing. Yuh understand? So don't worry yourself. I will be here for you. I can't be your mother. There's no way I can tell yuh seh I will be your mother, because I can't be your mother, because I am not your mother. I am your aunt, and anything at all yuh need, look here, don't fraid to ask mi. And don't stress out yuhself. Mi, I can't tell yuh not to cry, yuh know. Cry if yuh have to cry, because tears is a language that God understand. But yuh have to be strong. Yuh have to be strong, Lexi. Because it is what it is. Just look, look, and just, I am not telling you anything that is wrong or I'm telling you a lie. Because Candy already dead. Your father dead. 100 tears cannot bring them back. Your mother gone a prison. Yuh not even did know her. She not even give yuh a chance fi let yuh know her. Yuh understand? So yuh have to be strong and try to break the curse. Because the same way how your biological mother used to treat her mother, which is my mother, a the same way she feel like yuh did a treat her. Yuh understand? Because she upset because yuh nuh give her no gift for Mother's Day. So yuh have to be strong. Yuh understand, Lexi? And fight the fight, because the devil is a liar. Auntie, ever since everything happen, yuh know, yuh deh deh fi mi, yuh know. Mi nah tell no lie. And mi just appreciate the love weh yuh show mi so far. Yuh mek mi feel emotional now, Lexi. Please, mi a tell yuh, nuh cry, 'cause mi heart full. Go up. Mi appreciate yuh, I swear. Mi just glad yuh deh fi mi.